Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. 2010-тӥ арын 27, нош 2014-тӥ арын 43 ни. Таӵе сюлмаськымон статистикаез Грах ёрос эмъяськоннилэн пыктос висёнъя. Грах ёрос Удмуртиын ракен черламъёсъя нырысетӥ интыын. Нылкышноослэн калыккуспо нуналзы азьын вуыломы Дэри ёросысь трос нылпиё анай Галина Медведева доры. Со пиналъёссэ будэтэ, семьязэ утялтэ но бадӟым хозяйство нуэ. Миндэр сузясь, нылпи садысь воспитатель, кунян сюдӥсь. Куинь Светъёс журналистлэсь профессизэ вошто мукет ӧнеръёслы. Соос интые 8-тӥ мартлы сӥзем программаез нуозы егит артистъёс. Ужан арнялэн берпуметӥ нуналэз узыр вал ӟечкыланъёсын. Азьпалан нылкышноослэн калыккуспо нуналзы. Туннэ Элькун циркын праздниклы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчиз. Цирке люкаськизы асьсэ удысазы азинлыко тыршись нылкышноос. Нылкышноослэн праздниксы азьын таӵе ужрадъёс сяме пыӵазы ини. Шуныт ӟечкыланъёс чузъяськизы Элькунмылэн тӧроезлэсь Александр Соловьёвлэсь. Тӥ асьтэ удысады но азьмынӥсьёс, озьы ик тӥ анайёс, нылпи вордӥсьёс, будэтӥсьёс. Ми тӥледын данъяськиськом но гажаськом, пусйиз Элькун тӧро. Ижкарын цирк искусствоосъя тямысэтӥез калыккуспо фестиваль усьтӥськиз. Туэ отчы пырисько 18 кунъёсысь артистъёс. Фестивале ӵектэм 250 номеръёс пӧлысь быръемын 24 тужгес но устоосыз но тунсыкоосыз. Соосты учкыны, дунъяны луоз 9-тӥ южтолэзёзь. Ӵапак со мында кыстӥськоз цирк фестиваль. Кызьы возьматэ фестивальлэн историез, калыклы тужгес но кельшо сьӧсь пӧйшуръёс. Туэ шумпоттӥзы тӧдьы тигръёс. Со вакытэ арена вылэ потыны дасяськизы ини дунне вылысь тужгес но бадӟымесь пӧйшуръёс, слонъёс. Соос озьы ик трос кичабонъёсты кыскизы. Калыклэсь мылкыдзэ ӝутӥзы на акробатъёс, жонглёръёс но клоунъёс. Пусйыны кулэ, цирк искусствоя фестивалез ортчытон пумысен коньдон ужпумъёсын сэрен туэ сюлмаськонъёс кылдӥзы вал но, элькун кивалтӥсьёс фестивалез ортчытон сям-йылолъёсты утьыны ужпум пуктӥзы. Чемпионлы дан. Туннэ Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв дуннелэн чемпионатаз скиатлонъя зарни медаль басьтэм улосчимылы Максим Вылегжанинлы 1 миллион манетлы сертификат сётӥз. Быдэс Удмуртия чакласа улӥз, кызьы асьме улосчимы куасэн бызьылонъя чемпионатын ассэ возьматоз. Сочиын ортчем Олимпиадаын но мукет ӵошатсконъёсын азвесь медальёс бере шумпотымон вормон вуиз зарни медаль, шуиз элькунлэн тӧроез. Максим Вылегжанин тау карыса, Россилэн огазеям командаезлэн ёзчиосызлэн киньыртэмъёсынызы куас кузьмаз. Пусйыны кулэ, спортсмен кылем гужем чемпионатлы Галина Кулакова нимо огъетын дасяськиз. Со возьматэ, элькунамы луонлыкъёс бадӟымесь шуыса. Удмурт парламентысь депутатъёс элькунысьтымы быръёнъёсъя катрадлыке воштон-ватсанъёс пыӵато. 24-тӥ южтолэзе Кун Кенешлэн 16-тӥ сессияз соос ёросъёсын но каръёсын кивалтон сӧзнэтэз выльдон сярысь вераськонэз ӝутыны чаклало. Федерал катрадлык улосъёслы луонлык сётэ та сӧзнэтэз азьвыл кадь ик кельтыны яке сое воштыны. Вань возможность, что городэн или районэн командовать кароз одӥг адями, кудӥз глава района или глава города луоз, главное должностное лицо. Но со луоз депутатъёс пӧлысь избрать каремын и озьы ик луоз председатель законодательного собрания, кудӥз уже депутатъёсын ужалоз. И чакласьком, что татын, конечно, луоз одӥг аппаратэз. Шаерысьтымы возёсъёс тулыс ужъёслы дасясько. Гурт удысъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, та вакытлы техника ог 75 процентэз бусые потыны дась ни. Уж мынэ ӟеч кидыс люкан бордын но. Кылем арен ӵошатыса, югдур шӧдскымон умойгес. Россельхознадзорысь ӧнерчиос возёсъёсы, фермеръёс доры эскеронъёсын вуыло. Соослэн верамзыя, та дырлы 99 процент пала кидыс люкамын, отысь шорлыдын 75 процентэз вылӥ ӟечлыкен. Котьку но можно шуыны, тани Вавож ёрос умой ужа, сэре Алнаш ёрос, Можга ёрос. Котьку но кажной аре но соослэн сыӵе вот лыдпусъёссы бадӟымесь луэ мукет ёросъёс сярысь, соос котьку но можно вераны ушъяса. 2010-тӥ арын 27, нош 2014-тӥ арын 43. Таӵе статистикаез Грах ёрос больницалэн пыктос висёнъя. Грах ёрос Удмуртиын лек черен висисьёсъя нырысетӥ интыын. Туэ ёросын югдурез умоятон понна эмчиос басьтӥськизы. Лекциос лыдӟо, калыкез эмъюртэ ӧтё. Вероника Ваулина тодӥз, малы Грах ёросын сыӵе секыт югдур. Онкозаболеваемость у нас растёт, мы никуда от этого не денемся. Грах ёрос администрациын нылкышноос понна рак висёнъя лекция радъяське. Ёрос эмъяськонниысь пыктос висёнъёсъя врач Наталья Иванова верамъя, эмчиос доры дырыз дыръя вазиськыны кулэ. Туннэ Грах ёрос лек черъя Удмуртиын нырысетӥ интыын. Висё 187 адямиос. Причина в том, что нежелание пациентов обращаться на приём, то есть какое-то недоверие к врачам, плюс низкая информированность населения, что, может быть, авось это всё пройдёт, плюс ещё длительное обследование, не обращение пациентов с хроническими заболеваниями. То есть всё это, вот, наверное, к этому и приводит, что они обращаются к нам очень поздно. 2010-тӥ арын та ёросын 27 муртлы кышкыт диагноз пуктӥзы, нош кылем арын 43 адямилы. Тросэз соос пӧлысь висёнлэн берпуметӥ стадияз ини, ӵемысь уго калык эмчиос доры уг дырты. Тани шуом, милям свёкор милям озьы ик луиз тоже, рак простаты, озьы, тоже озьы ик. Туж бер сое ни шедьтӥзы, тупатӥзы, ӧз ни лу излечить карем. Весь шуиськом, уж, ужано, уж вань, некогда мынын, а ачид шоры ведь учкыны кулэ, если озьы ке. Милемлы весь дыр уг тырмы асьмемыз чакланы. И соин туж шер ветлӥськом эмъюмние, и асьмемыз ум чаклаське. Бер луэ ни, куддыр, конечно, бер луэ ни, соиз, конечно, озьы медаз луы шуыса, таӵе мероприятиосты ӵемгес ортчытоно. Нырысь ик астэ чакланы, эмчиос доры вазиськыны одно ик дыр шедьтоно, шуо эмчиос. Таӵе лекциос вань гуртъёсын ортчозы, соос бере югдур оло воштӥськоз но, оско ёрос эмчиос. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тямысэтӥ южтолэзе нылкышноослэсь калык куспо нуналзэс пусъёмы. Со улсын милям тӥледыз тодматэммы потэ паймымон нылкышноен. Со Галина Медведева, Дэри ёросысь трос нылпиё анай. Ужзэ кельтытэк со пиналъёссэ будэтэ, семьязэ утялтэ но бадӟым хозяйство нуэ. Кызьы ваньзэ вуттэ, вералом. Медведевъёслэн семьяысьтызы котькудӥз аслыз уж шедьтэ. Бадӟым пизы техникумын сётэм урокъёссэ дася, покчиосыз шашкиез эскеро, нош пичи нылзы Елизавета Андреевна, озьы ассэ ниманы косэ, анаеныз шудэ. Нылпиос Галина Медведевалэн зарниосыз. Ньыль кузя нылпие мынам, куинь пиос, одӥг нылы мынам вань. Тани, наконец-то, нылмы вань, шудо, асме шуыны быгато. Весь ваньзэ ӵош дэмен лэсьтӥськом. Гужем турнам вакытэ бад пиос тани Мишике, Егорен зол юрттӥзы, мон туэ копак турнаны ӧй сюрылы. Бертко вал гуртэ, ещё аймыз лэсьтэмын ини. Галина Медведева азьло ик тодэ ни вал, солэн трос нылпиез луоз. Ачиз бадӟым семьяын будэмын, табере ачиз но со нылпиналъёссэ ог-огзэс гажаса, яратыса будэтыны тырше. Солэн умой пӧрме кадь, пиосыз зэмос юрттӥсьёсыз ини, ваньзэ быгато. Мынам семья бадӟым, умой отношениос, юрттӥськом, валаськом весь ваньмыз. Пудо-живот шудӥськом, нош гужем синокос милям, ӵошен, бадӟым семьяен кариськом синокос, туж яратӥськом ужаны. Ужез гажаны семьяын пичи дырысенызы дышето. Медведевъёслэн бадӟым хозяйствозы. Али корказэс бадӟымато, выльдо, табере котькудӥзлэн аслаз комнатаез луоз. Пиналъёс юртто мыным, сенокос ку лэсьтӥськом, стройка вот мынэ дак. Отын, этот, юртто, туж юртто. Котькуд семьяын кадь ик Медведевъёслэн но пичиак ченгешонъёссы кылдыло. Галина бакчазэ бадӟыматон сярысь сюлмаськонъёсын улэ, картэзлэн аслаз мастерской пуктэмез потэ. Ог-огзэс юнме ӝоже уг уськыто, вань юанъёсты семья кенешын рос-прос эскеро. Котырез ӝӧк сьӧры люкаськыса, ас малпанъёссэс шараяло. Тазьы, вера Галина, шонер валэктонъёс соку ик сюро. Таӵе семья сярысь ик Галина пичи дырысеныз малпаз. Малпанэз быдэсмиз, нылпиосыз шудо, нош со тужгес но бадӟым вормон. Она купила для меня на колесике коня, саблю, краски и альбом. Только дело не в том, я и так её люблю, маму, мамочку мою. Валентина Русаева, Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Миндэрез ужась, нылпи садысь воспитатель, кунян сюдӥсь. Куинь Светъёс журналистлэсь профессизэ вошто мукет нылкышно ӧнеръёслы. Соос интые 8-тӥ мартлы сӥзем «Светӥ дорын куноын» программаез нуозы удмурт театрысь егит артистъёс. Ӟечбуресь! Тау. Тау. Туж тау кариськом, пиос, мылкыд кариды милемыз воштыны шуыса. Тани мон понна кыл кутӥсь луоз Костя Никитин, тусын но ачим кадь ик кадь потэ. Мон понна нош кудзы кыл кутозы меда та? Тани баблес ачид кадь ик. Костя Ложкин. Мон валасько ни, мон понна кыл кутоз Алексей Котков озьыен. Тӧдьы йыр. Егит артистъёс асьсэды эскерозы куинь Светъёс интыын, нош нылашъёс эскерозы мукет ӧнеръёсты. Светлана Пикулева мылкыд кариз ассэ миндэр сузясь луыса эскерыны. Уж бергатӥсьлэсь Антонида Шестаковалэсь со тодӥз та удыслэсь пӧртэм палъёссэ. Ультрафиолет? Ӧвӧл, включитэмын ультрафиолет ини. Ага, ультрафиолет таиз вал. А таиз мар? Таиз соиз пылесос. Таре включите. Чик. Мон кутски вал ни. Нош Светлана Кибардина ӝужыт беро пыдкуксэ кӧбератэк воштӥз резина сапеглы. Кыед вылтӥ каблукен уд ветлы ук, со дышетске кунян сюдыны. Татын 84 кунян, но соос пӧлысь одӥгеныз мынам тӥледыз тодматэме потэ. Мон, конечно, уг тодӥськы, кызьы солэн нимыз, но солэн али нимыз но ӧвӧл ай, солэн али тӥни пеляз номерез гинэ ошемын. Но со зэмос скал луиз ке, солэн одно нимыз луоз. Ош луиз ке но, малпасько, нимыз луоз дыр. Ӟечбур, мусонька, мон туннэ тонэ сюдо. Со монэн тодматскиз ини, нюлэ. Ой, нонэ! Осто! Мусо кунянъёс Светланалэсь вань кужымзэ сюпсизы лэся. Может, туннэ понна тырмоз. Воспитатель, визьнодась, пичи пиналъёсын ужась, кышномуртлы тужгес тупась профессия, ӧнер кадь мыным потэ. Ну, чим мар кулэ. Нырысь ик со секыт ӧвӧл, секытэз ӝуткано ӧвӧл, строительёс сямен ведь. Пиналъёслы яратэм кулэ, педагогикая тодонъёс кулэ, психология тодонъёс кулэ, чеберез валан кулэ, ваньзэ сое пиналъёслы сётыны быгатон кулэ. Оло быгато? Оскалтом? Светлана Белых ас вылаз эскериз воспитательлэсь ужзэ. Учкыса гинэ со капчи кадь нылпиосын ужаны. Зэмзэ ке верано, татын туж бадӟым чидан кулэ. Огкылын вераса, котькыӵе удыс тунсыко, яратӥськод ке ас уждэ. Сое возьматоз «Светӥ дорын куноын» программа ӵуказе, 7-тӥ мартэ, 18 час но 20 минутэ «Мынам Удмуртие» телеканалын. Борис Петров, Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, Илья Дерендяев. «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Матыктӥсь тулыс праздникен, шундыё мылкыд тӥледлы. Ӟеч луэ.